بسم الله الرحمن الرحيم. من استعد للقيامة الصغرى سهلت عليه القيامة الكبرى. Шен дегӀ жима къематден ша кечйинарг мел валахь, лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала доккха къематде атта дийр ду цунна. ХӀун ду те жима къематде? إنه الموت, валар ду-кх иза. И валар АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. Баккъала а шу шех уьдуш долуш долу и валар, шу миччахь далахь, АллахӀа ша шуна тӀекхачор ду шуна и валар, боху вай. Валарах цхьа а вер волуш вац. Баккхий паччахьаш, баккхий амираш, миска нах, бехаш Ӏаш болу нах, олхазарш, хьайбанаш, цхьа а хӀума, маликаш, жинаш, адамаш, цхьа а хӀума валарах кӀелхьардер долуш дац. Миччахь вай далахь, АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: أستعيذ بالله، أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. Шу миччахь далахь, и валар шуна тӀекхочур долуш ду шуна, мел яккхий гӀаланаш, мел чӀагӀйина гӀаланаш чохь шу далахь, и валар шуна тӀекхочур долуш ду шуна. Цхьана Ӏелам саго дуьйцу, Дауд-пайхамар, Ӏалайхиссалам, волчу заманахь цунна цхьа белхало хилла, вазир хилла цунна, Дауд-пайхамаре. Цул тӀаьхьа: فلما مات داود صار وزيرا عند سليمان بن داود. Цул тӀаьхьа Дауд-пайхамар Далла дуьхьал дӀаваханчул тӀаьхьа цуьнан кӀант Сулайман-пайхамар, Ӏалайхимассалам, цунна белхало а хилла, цунна улле дӀа а хӀоьттина, цунна вазир хилла, болх беш хилла-кх иза. فكان سليمان يوما جالسا في مجلسه في الضحى. Духьа хенан чохь, духьа хан хӀун ю, делкъа хан хилли, Ӏуьйра ламаз дина малх хьалабаьллачул тӀаьхьа, делкъа хан хилли йолу эцу юкъан чохь, эцу хенан чохь, духьа хенан чохь. Сулайман-пайхамар вара цхьана дийнахь хиъна Ӏаш. وعنده هذا الوزير, цуьнца хӀара цуьнан белхало, цуьнан вазир а вара. ТӀаккха и Сулайман-пайхамар волчу цхьа къонах чоьхьавелира-кх. يسلم عليه وجعل هذا الرجل يحادث سليمان. Сулайман-пайхамаре салам-маршалла хаьттина, цуьнга салам а делла, цул тӀаьхьа Сулайман-пайхамарица къамел дан вуьйлира иза, амма шен хьежар إلى هذا الوزير, и шен цунна уллехь лаьтташ волу, Сулайман-пайхамаран вазирига чӀогӀа хьош вара-кх и къонах. ففزع الوزير منه. ТӀаккха и къонах чӀогӀа кхеравелира-кх, и шега чӀогӀа хьаьжча. Цул тӀаьхьа и къонах дӀаваханчул тӀаьхьа хьалагӀаьттина вазиро, وسأل سليمان, Сулайман-пайхамарига хаьттира цо: يا نبي الله, хӀай Делан пайхамар, من هذا الرجل, мила вара хӀара къонах, الذي خرج من عندك, хӀинца хьо волчуьра араваьлла волу? قد والله أفزعني منظره. Валлахи, цуьнан хьежаро, цуьнан хьажаро чӀогӀа кхерам вайра ша. Аьлча, فقال سليمان, Сулайман-пайхамарс элира-кх тӀаккха: هذا ملك الموت. ХӀара са оьцуш долу малик дара хьуна. يتصور بصورة رجل. Адамийн суьрт а хӀоьттина, ша волуш деанера иза. ТӀаккха и вазир чӀогӀа кхеравелира-кх, وبكى, вилхира и чӀогӀа, وقال, элира цо: يا نبي الله, хӀай Делан пайхамар, أسألك بالله, Делан цӀарца дехар до ас хьоьга, أن تأمر الريح فتحملني إلى أبعد مكان إلى الهند. Эцу Дала Сулайман-пайхамаран мох а, хӀара дуьне Ӏалам, хӀара дуьненан паччахь Сулайман-пайхамаран АллахӀа делла хилла-кх массо а хӀума карахь долуш. Эцу мохе амру а дай, уггар гена йолуш йолу метте дӀавигийта ахь ша, ХӀинд олуш йолу паччахье дӀавигийта ахь ша, уггар гена йолу метте цига дӀавигийта ахь ша аьлча, Сулайман-пайхамарс амру а дина, эцу мохе, эцу мохо и дӀавигира. Цул тӀаьхьа шолгӀачу дийнахьа са оьцуш долу маликал-мавт Сулайман-пайхамар волчу деара цо, цуьнга салам-маршалла хаьттира ша, ма-дарра къамел дан доладелча, فقال له سليمان عليه السلام, Сулайман-пайхамарс элира-кх цуьнга: قد أفزعت صاحبي بالأمس. И сан накъост селхана ма чӀогӀа кхерийнера ахь. فلماذا كنت تحد النظر إليه؟ ХӀунда дара хьо сел чӀогӀа цуьнга хьош? Ма чӀогӀа хьош дара хьо цуьнга аьлча. فقال ملك الموت. Са оьцуш долу маликал-мавтас боху тӀаккха: يا نبي الله, хӀай Делан пайхамар, إني دخلت عليك في الضحى. Духьа хенан чохь хьо волчу деара ша. وقد أمرني الله أن أقبض روحه بعد الظهر في الهند. ХӀинд олуш йолу пачхьалкхахь АллахӀ Дала делкъа хенахь цуьнан са эцалахь аьлла амру а динера шега. فعجبت أنه عندك. ТӀаккха чӀогӀа цецдаьлла, цунах тамаш бина, и къонах хьо волчохь гича хьош дара-кх ша аьлча. ТӀаккха къала Сулайманас боху, Ӏалайхиссалам: «فماذا فعلت؟ ХӀун дира ахь тӀаккха?» аьлча. فقال ملك الموت, тӀаккха Маликул-Мавта элира цуьнга: «ذهبت إلى المكان الذي أمرني بقبض روحه فيه». АллахӀ Дала оцу меттехь цуьнан са эцалахь аьлла метте дӀадахара ша. «فوجدته ينتظرني فقبضت روحه». И шега хьоьжуш карийра шена цигахь, эццахь цуьнан са ийцира-кх ша аьлла. АллахӀ Дала Къуръан аят юха а хьадалийна-кх вай. أستعيذ بالله: «أينما تكونوا يدرككم الموت». Шу миччахь далахь, шу миччахь далахь, валар шуна тӀекхочур долуш ду шуна. Мел яккхий бахамаш чохь вай далахь. И валар жима къематде ду вай, жима хьалхе ма хьалхара. АллахӀ Дала иштта боху вайга, أستعيذ بالله: «قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم». Шу шех уьдуш долуш долу и валар, и шуна Дала ша тӀекхачор долуш ду шуна боху. «ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة». Къайлахь дерг массо а хӀума гуш волу АллахӀе доьрзур долуш ду шуна шу. Оцу АллахӀо аша йина йолу Ӏамал царна вайн массарна а бекхам бийр болуш бу шуна. Дала вайна дина йолу Ӏамал вайна хьахоуьйтур йолуш ю шуна. Цунах хӀоранга а весет до-кх вай, и жима къематде вай тӀехӀоттале дика йолуш йолу Ӏамал я: «من استعد للقيامة الصغرى», жима къематден шен дегӀ кечйинарг, «سهلت عليه القيامة الكبرى». Доккха къематде атта ду хьуна цунна.